Nyiaj Tsum rho phom tua poj ntxoog tom teb. Nws yeej zaj dab neeg txaus txaus ntshai kawg nkaus. Nyob zoo txog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob cov mloog uas hmov thiab tshua txhua txhua leej txhua tus. Vam thiab cia siab hais tias nej txhua txhua leej txhua tus nrog rau nej tsev neeg puav leej tseem ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Kuv zoo siab kawg hnub no muaj caij muaj nyoog tau tawm rov qab tuaj mus ntsib nej txhua leej txhua tus nyob rau saum tshooj huab cua no, lossis yog hais tias peb rov qab tuaj mus sib ntsib nyob rau saum Keej Yaj channel saum no thiab. Peb tuaj mus sib ntsib hnub no kuv los kuj ho rov qab npaj tau ib zaj dab neeg yuav coj tuaj tham tsim kev lom zem nyob rau saum tshooj huab cua no. Zaj uas kuv muab coj tuaj tham nyob rau hnub no yog tham tuaj ntawm ib tug niam phauj nyob rau hauv lub teb chaws Los Tsuas no. Tus niam phauj no kuj hais tias zaj no mas yog ib zaj tshwm sim muaj tseeb thiab txaus ntshai kawg nkaus li. Lub sij hawm no kuv coj caw tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob, nej los mus nrog rau kuv sib cog koom nrog rau tus niam phauj no nws zaj me dab neeg thaum pib kom txog rau thaum xaus. Tus niam phauj no nws kuj hais tias nyob rau peb Hmoob lub neej yav ntuj qub qab uas dhau los mus no lawm, tau muaj ob niam txiv Hmoob hu ua Ntxoov Pov. Hais txog ntawm ob niam txiv Hmoob Ntxoov Pov no nyob rau lub caij lub nyoog ntawd nkawd kuj tsis tau los npaum li cas thiab. Nkawd yog hom neeg muaj hnub nyoog li ntawm 30 tawm lub xyoo. Ntxoov Pov thiab Ntxoov Pov poj niam nkawd sib qawm los ua txij ua nkawm, nkawd kuj los yug muaj tub muaj ntxhais coob coob txog li ntawm ob peb leeg lawm. Mas hais txog ntawm tus niam Ntxoov Pov no mas, ua ntej thaum nws tseem yog ib tug hluas nkauj Ntxoov Pov tsis tau yuav ntawd nws kuj yog ib tug neeg dawb huv, tsis muaj mob tsis muaj nkeeg tsis muaj qhov txawv txav li cas, thiab nws kuj yog ib tug ntxhais zoo zoo nkauj kawg nkaus thiab. Es Ntxoov Pov thiaj li yuav coj los ua poj niam na. Tab sis mas tom qab uas lub sij hawm thaum Ntxoov Pov thiab Ntxoov Pov poj niam nkawd sib qawm los ua txij ua nkawm, es nkawd muaj hnub nyoog li ntawm 30 tawm lub xyoo ntawd, ces ua cas Ntxoov Pov tus poj niam ntawd niag koom tw, nws cia li hlev tuaj ntev li ntawm ob yag ntiv tes, tib niag luaj nkaus li uas niag ntiv tes xoo niag pob pob tw tsawv tsawv thiab ntag. Es nyob nyob ces tos nco xwb ces cia li hlauv niag koom tw li ntawd tuaj lawm. Mas lub sij hawm ntawd ces Ntxoov Pov niag poj niam nws zaum lub tog ces twb zaum tsis tau lawm, vim rau qhov tias zaum no ces niag koom tw pheej mus tswm lub niag tog thiab. Ces Ntxoov Pov thiaj li fiab tau ib lub nyuag qhov teeb es tseg khoob nyiaj qho luaj li ntawm ib nyuag xib ntawd. Lub qhov teeb ntawd mas yeej txhob txwm fiab los mus rau tus niam Ntxoov Pov ntawd zaum rau qhov tias nws tuaj niag koom tw lawm. Ces thaum niag Ntxoov Pov ntawd los tuaj niag koom tw li ntawd los nws kuj noj qab nyob zoo kuj tsis muaj mob tsis muaj nkeeg li. Niaj hnub nrog Ntxoov Pov mus khwv noj khwv haus tu tsiaj tu txhu tu tub tu kiv thiab. Ces thaum uas Ntxoov Pov pom tau hais tias, ab, ua cas kuv tus poj niam no, thaum kuv yuav thaum tseem hluas ntawd twb tsis zoo li no tab sis cas los txog lub yeej ceeb no cia li tawm niag koom tw li no ntshe yuav tau mus tsawv neeb tsawv yaig. Ntxoov Pov thiaj li mus tsawv neeb tsawv yaig kom txiv neeb tuaj ua neeb. Txiv neeb tuaj ua neeb saib tag los lawv kuj tsis pom ib qho dab tsi tseem ceeb, lawv tsuas hais tias, ab, kuj tsis muaj ib qho dab tsi thiab tiag. Yog hais tias koj tus poj niam muaj mob muaj nkeeg no mas ntxim hais tias peb yuav saib pom, tab sis niag tsis muaj mob tsis muaj nkeeg raws li peb saib ces yuav tsis muaj dab tsi, ntshe koj niag poj niam ntshe nws yeej thawj thiab nws yeej muaj ib lub niag khub li ntawd ces ntshe los mus txog nws ntu ces nws thiaj li muaj li ntawd xwb. Tab sis mas peb Hmoob hais tshab tshab hais tias cov neeg tsis hais poj niam tsis hais txiv neej es tus neeg nyob nyob cia li tuaj niag ko tw los sis niag koom tw cia li hlav tuaj li ntawd, ces peb cov laus lawv yeej ib txwm hais tias tus neeg ntawd mas yog yuav mus ua tsov, los sis hais tias nws tuag ces nws yuav mus ua tsov, mas qhov no luag tej laus yeej ib txwm piv txoj lus li ntawd thiab. Ces nyob li ntawm Ntxoov Pov thiab Ntxoov Pov khub kev txij kev nkawm ntawd nkawd los ua txij ua nkawm los nkawd kuj sib sib hlub kawg nkaus thiab na. Ces thiaj tig los mus txog rau ib lub xyoo ntawd. Lub xyoo ntawd yog pw kiag los mus rau lub 10 hli ntuj yuav txog rau lub 11 hli ntuj tab tom peb Hmoob tuaj mus ntais pob kws zom zaws na. Mas Hmoob txheej thaum ub mas lawv me ntsis ua pob kws ntau, fuab cua txias txias Hmoob nyob rau pem toj siab ces ua nplej mas nplej tsis tshua siav, ces lawv yeej ua pob kws ntau es txhua txhua lub xyoo ces yeej noj mov pob kws nkaus xwb na. Ces lawv sawv daws yeej ua pob kws ntau ntau, Ntxoov Pov lawv thiaj mus ua pob kws rau puag tom ib lub zeeg tiaj. Mus ntawm lawv lub zos mus rau tom lawv cov teb pob kws ntawd kuj yog nyuag qhov deb thiab, yuav yog siv sij hawm li ntawm 1 xuab moos kev thiaj li mus txog. Lawv mus teb pob kws nyob rau xyoo ntawd kuj tsis yog tias muaj Ntxoov Pov nkawd niam txiv xwb, kuj muaj cov Hmoob coob coob txog li ntawm tsib rau lub yim neej lawv mus teb thiab. Tiam sis lawv tej teb ntawd mas kuj ho tsis sib puas ciam thiab, ib thaj nyob no ib thaj nyob pem puag tod puag nraud lawm thiab lauj. Ces thiaj tig los mus txog lub caij uas Ntxoov Pov nkawd niam txiv tuaj mus ntais pob kws ntawd. Ntxoov Pov mas yog ib tug neeg nyiam nyiam yos hav zoov hav tsuag. Thaum yuav tsaus ntuj thaum yuav kaj ntug ces yeej kwv phom mus tua nas tua noog rau puag tim tej ntug teb puag tom tej qab zib qab tsuas lawm thiab. Ces nkawd twb tuaj mus ntais nkawd cov pob kws ntawd tau muaj li ntawm plaub tsib hmos, nkawd twb muab cov pob kws ntawd ntais yuav txog nrab lawm. Nkawd tuaj mus ntais pob kws zaum ntawd mas muaj nkawd ob niam txiv thiab nkawd ib tug me nyuam muaj hnub nyoog li ntawm 5 lub hlis ntawd, es yog lawv peb niam txiv tub ntawd na. Ces nyob rau ib tag kis ntawd thaum uas lub ntuj twb yuav kaj pom kev dawb vog lawm, Ntxoov Pov txawm hais rau Ntxoov Pov poj niam hais tias, Koj niam, yuav kaj ntug lawm, koj sawv rau tawm hau mov na, kuv yuav mus plob hav zoov ib pliag kuv los. Ces Ntxoov Pov txawm nqa rab phom ces khiav rau puag tim ntug teb rau puag tod lawm. Ho Ntxoov Pov tus poj niam ces tseem tab tom sawv los npaj yuav rau tawm hau mov. Ces ua cas Ntxoov Pov mus yos hav zoov zoj ib nyuag pliag Ntxoov Pov tua ib nyuag phom tau ib nyuag nas, Ntxoov Pov twb hais tias yuav los ho xav tias, Ab, tos pliag seb puas muaj nas tuaj tso. Ces cia li hnov tus me nyuam quaj tawv tawv, quaj mas cuag li muaj ib tug dab tsi nthos nkaus tau tus me nyuam es yuav muab tus me nyuam ntawd xo, quaj suab tawv. tawm nreeg tim tsev teb tuaj. Ab, yog ua cas kuv poj niam twb nyob tim tsev me nyuam quaj heev tag npaum no yog ua cas ne? Thiab los koj ho xav hais tias tshuav tus poj niam nyob tim tsev lawm nyaj tsis muaj dab tsi. Ces tus me nyuam tau quaj ces quaj tsis ntsiag lauj, tsuas hnov mas a nga a nga a nga a nga tim tsev teb tuaj xwb. Ua tsam tus me nyuam kub hnyiab los ua cas lauj. Ntxoov Pov khiav khiav tim hav zoov los txog ntua ntawm lub tsev. Ces tus me nyuam nkawd lub nyuag txaj pw mas qhov nyuag siab ces twb tsis txhua txij hauv caug na. Tus me nyuam ntawd nws txawm tuam saum lub txaj nws nti saud ces nws poob rau hauv qab txaj. Ces nws ob sab ko taw mus twb kiag rau lub qhov cub, rau qhov lub qhov cub mas ho nyob siab zog rau saud muaj cov niag tshauv kub ntws los. Ces tus me nyuam ntawd ob sab ko taw los mus tuam tau cov tshauv kub ces tus me nyuam quaj heev heev tas zog. Ntxoov Pov los txog ntua khaws kiag tus me nyuam ces tus me nyuam tej qhov ncauj tej ces lo av lo tshauv tas, qhov muag tej paug av tas. Ces ho tsis pom Ntxoov Pov tus poj niam lawm. Ntxoov Pov nqa kiag tus me nyuam tawm plaws pem qaum tsev hu ob peb suab tag nrho, koj niam, koj niam, koj niam, koj rau twg na? Ntsiag to, ab, niag poj niam no, hmo no wb pw wb tseem tsim txoj kev sib hlub lom zem ntws twb tsis muaj qhov sib cav sib ceg na. Ua kuv yuav mus yos hav zoov no kuv twb ua zoo tsa poj niam sawv los ua tshais ua cas, cia li khiav rau twg lawm ne? Nyob rau pem ncauj ke pem no ces Ntxoov Pov ho muaj ib tug tij laug kwv tij ua thaj teb rau pem ncauj ke thiab. Ntxoov Pov thiaj ev kiag tus me nyuam ces khiav khiav los txog rau pem tus tij laug los nug kiag, ab, tij laug, puas pom koj niag ntxawm los mus tsev ua cas? Kuv tus me nyuam no nyob nram teb quaj tag npaum, kuv mus yos hav zoov quaj tag npaum kuv los txog tsis pom koj niag ntxawm lawm. Tus tij laug nyob kiag rau pem txoj ncauj ke, kuj ho tsis pom tus niag ntxawm los mus thiab. Ces mus sib noog thoob plaws cov neeg lawv tuaj mus ua teb, lawv tab tom npaj siab tuaj mus ntais pob kws raws li ntawd. Noog txog yim twg los tsis pom, txog yim twg los tsis pom. Lawv noog kiag Ntxoov Pov tias, yog li ntawd neb puas muaj teeb meem dab tsi, puas tsim nyog koj tus poj niam yuav khiav? Tsis muaj dab tsi li tiag, yeej tsis muaj dab tsi li, wb khub kev txij kev nkawm txij thaum sib yuav los txog lub yeej ceeb no ces yeej tsis muaj lus sib cav sib ceg li ntag. Lawv thiaj li sib yaum tiaj ntxiag mus txog kiag nram Ntxoov Pov thaj teb. Lawv thiaj mus vij kiag qab teb luag teb seb puas pom muaj lw dab tsi. Lawv vij kiag rau nram qab teb, yuav luag txog nram qab teb ces pom ib txoj lw tiag lauj, txoj lw yeej mus pem no mus. Tab tom cov niag pob kws ntawd ces muaj cov niag nroj hmab mos mos txij hauv caug txij duav tej nyuag nroj rog nroj puas tsav puas yam, ces yeej pom mus pem no ua nws nroj haiv loo rau nrad lawm ntag lauj. Lawv thiaj li tog mus txog ntua ntawm qab teb na. Nyob rau ntawm qab teb ntawd mas Ntxoov Pov ntov ib tsob nyuag ntoo loj loj mus nkaus ib puag, ces vau kiag lub hauv paus twb nkaus kiag lub qab teb ho tsob nyuag ntoo ces vau kiag mus khuam rau ib lub pob zeb nrad. Nram yav ntsis mas tsa siab txij nkaus taub hau ntag. Ces lawv taug txoj kab ces mus ti nkaus rau ntawm lub hauv paus ntoo ntawd, lawv thiaj li xav kiag tias, Yuav tsum taug tsob ntoo rau nrad lawm, tej zaum nws mus zaum nrad tso quav ntag. Lawv thiaj li taug kiag tsob ntoo ntawd mus txog nram hav zoov, txog lub nrab qhov nyuag ntev ntshe muaj li ntawm plaub tsib dag ntawm tsob ntoo ntawd. Lawv thiaj ntsia kiag ces pom ib co nroj qaug loos rau sab xis sab hauv lawm. Lawv thiaj ntsia kiag ntawd rau hauv ces ua cas pom Ntxoov Pov poj niam pw tib tug nyuag khwb rwg ntxiv rau hauv tiag lauj. Kiag ntawm qhov nws plam ko taw rau hauv mas kuj tsis siab thiab na, twb tsis txij taub hau. Ces lawv tuaj tshuav no hu ob nyuag suab ua cas ntsiag to, Ntxoov Pov poj niam tsis teb li lauj. Yog ua cas lawm? Lawv thiaj li mus tsa kiag na, mus tsa kiag niag poj niam twb tuag lawm lauj. Ua cas tib tug niag twb pib daj lawm, twb pib txhav lawm ntag, ib ce txias tas. Lawv muab tus poj niam ntawd tshem kiag xyuas kiag thaj chaw ntawd ib tsam nws mus tso quav ces nws ho taug yav ntoo ntawd ces nws npleem ces nws poob rau hauv. Tab sis mas lawv xyuas tag nyob rau hauv mas ntxim hais tias tus poj niam poob qhov ntawd rau hauv xwb yuav tuag tsis taus li, twb tsis txij taub hau, thiab hauv los twb tsis muaj pob zeb tsis muaj pob ntoo ntxim yuav mus tswm. Lawv muab Ntxoov Pov tus poj niam ntawd los xyuas tag nws ib ce ntawd, tsis muaj qhov to tsis muaj qhov yuav ua li cas li na, zoo zoo li uas nws cia li tuag cia li npo pa tuag lawm xwb. Tsim nyog hais tias nws poob qhov ntawd rau hauv nws tuag yuav tsum yog lov caj dab vom to vom doog vom tsis muaj li. Tsis paub cas ces cia li muab Ntxoov Pov poj niam coj los mus tsev. Ntxoov Pov tus poj niam ntawd mas yog ib tug niag tseem rog nphau niag nqaij tuab npawv yog cov niag neeg loj thiab ntag. Lawv muab ev tom teb los txog tsev xwb ces tib tug niag nruj nreem lawm lauj. Ua cas ua ib tug neeg nyob, nyuam qhuav tuag tib pliag ev tom teb los txog tom tsev xwb mas tib tug niag mas nruj nreem tuaj. Tej niag di ncauj tej ces pib ntxeev, ntiv tes ntiv taw ces caw nkoos zoo li ua tes taw tsov, nws tuag nws mus tsov tiag tiag na Ntxoov Pov tus poj niam ntawd rau qhov nws twb muaj koom twv ua ntej nws mam li tuag lawm qab. Ces lawv muab los txog hnub ntawd lawv sab laj tsuag tsuag lub caij ntawd los lub caij maj maj thiab lawv muab dab qhuas tsis ntev kiag. Hnub ntawd hnub sab laj dab qhuas tag kis yog hnub qhua txwm nag kis ces faus kiag. Nyob rau hmo ntawd mas kuj tsis tau luj npaum li cas tab sis tawm kiag rau hnub uas qhua txwm ntawd, Ntxoov Pov niag poj niam mas tas tseeb li lauj. Ua cas yuav mus txaus ntshai tag npaum li ntawd, tib tug niag ntsej muag mas phem lawm. Niag nplaig ces tawm muaj ib dos nkaus, ntiv tes ntiv taw mas nrhav ris caw nkoos zoo li twb ua sawv khiav tam sim ntawd lauj. Cov neeg mas yeej ntsia tsis taus li, lawv muab ib txoj phuam los npog kiag lub ntsej muag yeej tsis pub yaws rau cov neeg pom, tsuj tsuj lwj thiab. Hmo xub thawj lawv kwv los txog tsev ntawd, nws kuj tsis muaj dab tsi aub yuav tom li cas na, tab sis mas hmo qhua txwm ntawd tsaus ntuj kiag ntag. Cov aub nyob rau nraum zoov xub thawj mas aub kuj nyob aub na, tab sis ua cas nyob nyob cov no aub vij vooj, vooj vooj mas aub mas khiav ko tw pos tw ntoob nkag nplho neeg ob ceg no nyob qhov twg ces aub nyob qhov ntawd. Aub sib tub fua pem hnyiav rau ub rau no thiab lauj, xyov yog tus dab tsi li. Cuag li aub twb pom aub mas qhov muag mas ntuj nreem rau ntawm tej ces kaum tsev, tab sis mas cov neeg ntsia kuj ho tsis muaj dab tsi thiab. Qhov no mas yog ib qho uas txawv txawv ntawm Ntxoov Pov tus poj niam ntawd xwb na. Lawv yeej paub zoo hais tias Ntxoov Pov tus poj niam ntawd nws tuag mus nyoos lawm, yuav tsum yog poj ntxoog thiab tsov no los coj lawm es lawv muab dab tsi coj los mus hloov xwb. Tab sis mas ntsia lub cev ntawd yog tus niam Ntxoov Pov ces thiaj li muab coj los mus ua dab qhuas na. Ces lawv muab Ntxoov Pov tus poj niam coj los ua dab qhuas tag nrho muab faus kiag tau muaj li ntawm ob hnub peb hnub. Lawv cov kwv tij Hmoob ua teb ntawd tiaj ntxiag rov qab mus ntais pob kws, Ntxoov Pov los kuj mus ntais pob kws thiab. Mas txij li thaum uas tus niam Ntxoov Pov ntawd tsis tau tuag lawv sawv daws tuaj mus ua teb nyob rau ib cheeb tsam ntawd, lawv tej zaub tej mov noj tsis tag tseem cia tso txheej qa tav su los tsuas yog muaj yoov los mus ntsauv xwb, tej zaub tej mov yeej tsis ploj li. Tej aub lawv coj mus tom teb los lawv tej me txee siab ntshua lawv muab tej zaub tej mov cia rau saum txee, zaub mov yeej tsis ploj kiag li na. Tab sis ua cas thaum uas Ntxoov Pov poj niam tuag tag nrho lawv sawv daws rov qab mus ntais pob kws ntawd, lawv tej me lauj kaub es yog muaj zaub muaj mov lawv noj tsis tag lawv muab txawb rau saum txee, mus ntais pob kws ib ntsis los txog lauj kaub ntxeev kus rau hauv av lawm, zaub mov pawv tag nrho, pom mov txeeb dawb vog xwb. Ces lawv pheej xav tias yog muaj ib tug aub mus nyiag zaub nyiag mov noj thiab. Koj li los nyiag npaum, kuv li los nyiag npaum. Lub tsev teb twb yog hais tias tshuav qub zaub qub mov, mus ua teb ib ntsis los txog ces zaub mov tag nrho, lauj kaub ntxeev kus rau hauv av lawm. Ces lawv pheej sib liam tias tim koj tus aub, tim kuv tus aub. Ces lawv thiaj tham tias yog li no ces muab peb cov aub khi kom tag, koj tus los khi kuv tus los khi tso, cia seb zaub mov puas ploj. Lawv muab aub khi tag los ua cas zaub mov tseem ploj tag npaum. Tej thaum mas lawv muab aub khi rau ntawm qhov rooj tsev kiag, lawv mus ntais pob kws, lawv tseem ntais pob kws mas aub ces nyob nyob mas aub mas khiav ua nws hlua mas tu nrho teb tuaj ntshe aub ces ntsej muag aub ces ua ntsej muag dev tas nrho tuaj puag pem tej neeg xwb lauj. Tab sis mas lawv ntsia kuj ho tsis pom dab tsi thiab. Ces lawv cov me zaub me mov lawv mus ntais pob kws tau muaj li ntawm tsib rau hnub ntawd ploj tas li lauj. Lub tsev teb twg muaj zaub muaj mov noj tsis tag ces yeej nyiag tas li lawm. Lawv thiaj paub tau tias ab, ntshe tsam yog tus niam Ntxoov Pov no, nws tuag poj ntxoog muab nws coj mus nyob tim tej, ntshe yog poj ntxoog los nyiag zaub nyiag mov mus rau nws noj as. Yog tsis yog li ntawd mas tej zaub tej mov yuav tsis ploj tag npaum no. Ces lawv cov ntawd ces yog cov neeg nquag, lawv mus ntais pob kws tsuag tsuag, lawv twb muab lawv cov pob kws ntawd ntais yuav tag. Ces thiaj li muaj ib yim Hmoob hu Nyiaj Tsu. Nyiaj Tsu no mas yog niag neeg twb laus lawm lauj, muaj li ntawm 50 xyoo, tab sis mas Nyiaj Tsu tsev neeg ces tsev neeg tub tub nkeeg. Nyiaj Tsu mas yog ib tug neeg quav quav yeeb. Luag tej mus ua teb mas nws tsis nrog luag tej mus tib lub caij lawm, lawv twb ua teb yuav tas nws mam li mus, luag tej ua teb tag luag los tsev lawm mas nws tseem ua nws teb. Thiab Nyiaj Tsu no mas yog ib tug neeg nyiam nyiam cuag ncuab, nyiam ya hav zoov hav tsuag thiab. Nws tej me qab vaj tsib taug mas plaub nraj plaub yij plaub ncuab plaub nas plaub noj mas pov pawg lug xwb lauj. Luag tej ua teb tag nws ua tsis tag li ntawd, luag tej tau noj nws tsis tau noj, nws ho tseem quav yeeb thiab na. Ces Nyiaj Tsu thiab Nyiaj Tsu poj niam nkawd ob niam txiv laus thiaj li tuaj mus ntais pob kws. Nkawd qhov nyuag pob kws mas kuj tsis ntau npaum li cas tab sis mas tuaj mus tom qab, ces cov neeg twb los tsev tag lawm lauj, nkawd ob niam txiv thiaj li tuaj mus ntais pob kws. Ua cas nkawd tej me zaub me mov, nkawd ob niam txiv mas nkawd tuaj mus ces nkawd noj qab qab, Nyiaj Tsu mas yeej mus cuab ncuab tua qaib qus tua nraj tua nas coj los noj xwb. Tej me zaub me mov ua noj tsis tag txawb kiag saum lauj kaub mus ntais pob kws ib ntsis los txog tag nrho du lug lawm. Nkawd mus nyob tau muaj li ntawm peb hnub plaub hnub ces yeej nyiag tas li lauj, kuj tsis paub hais tias xyov yog dab tsi li. Nyiaj Tsu thiaj xav kiag hais tias tas tseeb, ua cas tej zaub tej mov no yus noj ib pluag tsis tag, tsim nyog hais tias tseem txaus noj ib pluag, ua cas pheej los nyiag tag npaum no yog dab tsi ne? Ces nyob rau ib hmo ntawd Nyiaj Tsu nkawd ob niam txiv mas nkawd mus tom teb ces nkawd tsis muaj aub li os. Hmo ntawd ces Nyiaj Tsu thiaj xav tias kuv pw hmo no tso kuv sim tseb qhov qub zaub qub mov rau hauv kaub kuv sim soj ntsuam seb yog tus dab tsi ua cas yuav mus nyiag zaub nyiag mov tag npaum li no. Nkawd ob niam txiv pw pw, nkawd sib sib tham txog li ntawm 10 moos ces Nyiaj Tsu tus poj niam tsaug zog lawm. Nyiaj Tsu tus poj niam mas tsis haus yeeb, Nyiaj Tsu thiaj haus xwb. Ces Nyiaj Tsu txawm pw xav tias ab, cia kuv sim maj mam mloog seb puas muaj dab tsi los ua cas yuav mus nyiag zaub nyiag mov tag npaum. Nyiaj Tsu thiaj li tsis tau tsaug zog ces pheej xav pheej xav, ces ua cas qhov muag cia li tawv tawv yuav tsaug zog yuav tsaug zog ho rua los hawm huv lawm ntag lauj. Ub, thev tsis tau lawm, Nyiaj Tsu thiaj li muab kiag lub niag phaj kub lub los tawm teev kiag, ab, haus yeeb tso seb. Nyiaj Tsu txawm pw kiag tig kiag nraub qaum puab rau lub qhov rooj, ho tig xub ntiag los puab Nyiaj Tsu poj niam. Ces Nyiaj Tsu txawm tab tom ntaus yeeb haus, ntaus kiag tau ib khawv lawm, lub teeb cig lub lias ntag. Nyiaj Tsu tseem nqus yeeb txhe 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 pa mas nrov lug. Ces Nyiaj Tsu mloog cas hnov los nrov xuav los ti nkaus lub qhov rooj ntag. Thaum los mus ti nkaus lub qhov rooj ces txawm los mus kov khij khej khij khej khij khej ua zoo li uas muaj nas nce lossis muaj neeg yuav qhib ntawd. Ces ho tsis hnov qhib lub qhov rooj thiab, tab sis mas hnov nrov zawg zoo nkaus txim kiag ib lub qhov tsev los mus ntsiag to. Ces txawm los mus kov kiag lub kaub khib khlauj khib khlauj khib khlauj khib khlauj. Nyiaj Tsu ho tsis tias maj mam sawv thiab mam li tsom teeb, Nyiaj Tsu txawm sawv tsees mus lub teeb tib tsom los mus. Thooj txhij thaum tib tsom lub teeb los mus ces pom dub muaj zoog lub hauv lub kaub poob nklaj rau hauv, ces hnov nrov zawg tim lub qhov rooj dhau plaws rau sab nraud lawm thiab. Cas mloog tom lub lauj kaub tseem nrov khib khaub khib khaub, Nyiaj Tsu thiaj kab teeb kiag rau tom lub lauj kaub mov. Muaj tib tug niag nas tsuag nyob rau hauv zaum tib pob qhov muag liab pliv, ob sab tes tuav rawv ib thooj niag mov mas tseem noj nkaj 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 no. Niag maum nas tsuag ntawd tib tug niag saw seej, Nyiaj Tsu thiaj sawv tsees mus lauj kiag tau ib nyuag taws tsaj looj yuav luag ntaus niag nas tsuag tib tuam yam khiav kiag lawm thiab. Ab, yog dab tsi ne cas mus txawv tag npaum ne? Nyiaj Tsu cia li rov qab los pw. Rov qab los pw ces ntsiag to ces pw pw kaj ntug, nkawd ob niam txiv noj tshais tag tshuav ib qho qub zaub ib qho qub mov. Nyiaj Tsuas thiaj hais rau Nyiaj Tsuas tus poj niam hais tias, Koj niam, cov zaub cov mov no muab ntim coj mus cia los pem luag teb na, dab tsi nyiag nyiag nyob rau ib chim wb tsis tau noj. Nyiaj Tsuas poj niam txawm muab cov zaub cov mov ntawd coj los mus ntim tsuag tsuag tag no ces muab nqa kiag rau pem luag teb lawm. Ces Nyiaj Tsuas thiaj li mus nyob pem os. Mus ntais pob kws ces Nyiaj Tsuas mas yeej tsis qhia tus poj niam paub li, tab sis Nyiaj Tsuas mas yog ib tug txiv neej ces yeej xav ntsoov hais tias yuav tsum yog muaj ib tug dab dab tsi los mus nyiag mov los xwb, yeej tsis yog aub kiag li ntag. Nyiaj Tsuas ke ntais pob kws ke mloog nram lub tsev, ke ntais pob kws ke ntsia tuaj mus nram lub tsev. Ua cas ntais ntais pob kws ces hnov lauj kaub pob nkig nkag. Nyiaj Tsuas khiav khiav sab pem qaum tsev teb pem los mus txog ntua ntawm lub tsev teb, ces hnov nrov zawg hauv lub tsev ces pom dub muaj zoog ntawm lub qhov rooj tsev rau nrad lawm. Zoo nkaus li tus duab ntxoov ntxoo thiab daim kub hlab kauj khi koj tib yoj dub lug rau nrad lawm. Pab yog tus dab tsi ne? Ces mus txawv tag npaum li no, tus no yuav tsum yog poj ntxoog los yog dab tsi lawm lauj, yog tsis yog poj ntxoog mas tej qhov tsev no yeej txim tsis tau kiag. Nyiaj Tsuas rov qab mus ntais pob kws lawm. Ces mus ntais pob kws hnub ntawd tsaus ntuj ces nkawd niam txiv noj hmo tag. Noj hmo tag ces tshuav ib qho qub mov nyob rau hauv lub lauj kaub ces muab tsawm cia. Ces Nyiaj Tsuas txawm muab lub qhov rooj qhib kiag ntag lauj. Muab lub qhov rooj qhib dav dav ces Nyiaj Tsuas nkawd ob niam txiv, Nyiaj Tsuas txawm hais rau Nyiaj Tsuas tus poj niam hais tias, Ab koj niam, hmo no wb txhob pw ntawm txaj no, wb mus pw rau sab nraud. Ces nkawd ob niam txiv txawm mus rauv taws rau ntawm lub qhov rooj tom ntej zog muaj li ntawm peb dag ntawd, rauv kiag lub cub tawg ces nqa kiag ib co nqeeb thiab quav kws coj los sis thaum tsuag tsuag rauv taws ces ob niam txiv pw. Nyiaj Tsuas tus poj niam tuaj sab tom Nyiaj Tsuas nrab qaum, Nyiaj Tsuas mas tuaj kiag ncaj ncaj los rau lub tsev. Nyiaj Tsuas yeej muaj ib rab phom thiab ces rab phom ntawd ces phom kej yeej ntim zoo zoo npaj rawv hmo ntawd yeej xav tias hmo no ces tua kiag tus no seb yog tus dab tsi xwb na. Ces Nyiaj Tsuas thiaj li los mus haus haus yeeb ces Nyiaj Tsuas tus poj niam twb tsaug zog lawm. Ces Nyiaj Tsuas thiaj li mloog twj ywm na seb puas muaj dab tsi los. Hmo ntawd mas nkawd tawm pw rau sab nraud lawm ces txawm muaj poj ntxoog los los nws yeej ncaj nraim rau tom lub tsev uas muaj zaub muaj mov los xwb. Ces Nyiaj Tsuas mloog mloog ces hnov los nram qab tsev los nrov xuav thiab uas zoo li hnov phoom tej nyuag nroj haiv zom zaws nrov thij thej thij thej los mus. Nyiaj Tsuas thiaj li maj mam muab rab phom los puag kiag ntawm xub ntiag, ces maj mam tig kiag los mus khwb rwg kiag ces ua niag txhom caug kiag. Nyiaj Tsuas mloog ces ua cas los mus chwv kiag lub qhov rooj ces nrov zawg rau hauv lawm. Nyiaj Tsuas paub kiag tias los lawm npaj no, nta kiag rab phom lub teeb tsom thiab rab phom ces ua ke nraim. Nyiaj Tsuas mloog ntsoov ces los mus kov hauv lauj kaub khij khlaj khij khlaj khij khlaj, lub hauv lauj kaub pob ntag fwj nkhlaj rau hauv. Nyiaj Tsuas thiaj li tib yoj teeb los mus ces lub teeb nra paug rau tom lub tsev uas nkawd ib txwm pw tod. Thaum lub teeb nra paug los mus ces dub muaj zoog tawm plaws los Nyiaj Tsuas tib phom txais nkaus thaum ntawd. Thaum dub muaj zoog los ces ncaj nkaus ntawm lub qhov rooj ntawd yog tib phom nrov phooj ces hnov quaj tib zaj txav le txav le ntawd rau hauv lawm. Nyiaj Tsuas poj niam sawv tsees los mus ces, Ua cas koj txiv, koj ua dab tsi? Nyiaj Tsuas, Koj niam, tua poj ntxoog os. Poj ntxoog nyiag zaub nyiag mov npaum no yog poj ntxoog tiag. Yeej hnov lub suab quaj tag nrho rau nram kwj ha lawm na, tab sis mas xyov tuag los tsis tuag. Ces nkawd ob niam txiv thiaj li pw ntxiv, pw ces ntsiag to lawm lauj, tsis muaj dab tsi li. Hnov tej nyuag kab tsaus ntuj quaj txias txias siab li ntawd. Nkawd niam txiv pw kaj ntug ces Nyiaj Tsuas thiaj mus xyuas na. Mus xyuas ntawm qhov yawg tua ces cov suab ib txhia tib teg phov ntsa tsev ho ib txhia ces ntxim hais tias yuav raug thiaj li quaj ib zaj. Nyiaj Tsuas thiaj li xauj ntawd rau nram hav ces muaj ib co plaub mos mos tu zom zaws ho mus kiag rau nram hav zog ces pom ntshav liab pes vog rau los cov nroj thiab. Nyiaj Tsuas taug mus mas yeej tsis muaj lw li ntawd, tsuas pom cov nroj haiv dog dig, cia li pom uas muaj ntshav zoo li suab phom raug txaws ntshav rau cov nroj ntawd. Ces Nyiaj Tsuas taug taug ces cia li taug tsis tau thiab xyov nws rau qhov twg lawm. Nkawd niam txiv rov qab ntais pob kws hnub ntawd, ces nkawd kuj ho pw thiab ces pw hmo tom qab ntawd kuj tsis muaj dab tsi lawm, nkawd pw pw txog rau thaum yuav kaj ntug tas li ntawm 4 moos ntawd. Ces Nyiaj Tsuas twb hnov los, twb npaj siab hais tias yuav sawv ntxov mus cuab ncuab lawm tab sis mas ho tsis tau kaj ntug thiab ces pw ib pliag Nyiaj Tsuas tig cev kiag ces Nyiaj Tsuas txawm ua npau suav. Ua npau suav ua cas los ob niag, ob niag ntawd mas yog ob niag poj niam tib si, yog ob niag hluas nkauj los txog ces txawm los hais rau Nyiaj Tsuas, Yawg hlob, cas koj siab phem tag npaum? Koj puas paub hais tias peb coj tau nyab, peb tus nyab mus tsis tau, peb tus nyab tseem nyob qhov no na. Es nyab tshaib tshaib plab, nyab noj tsis tau peb cov zaub, noj tsis tau peb cov mov, peb los thov nej zaub nej mov mus rau nyab noj xwb, cas koj tseem muab peb ib tug niam laus tua lawm thiab, cas koj siab phem tag npaum? Nyiaj Tsuas thiaj li hais rau, Nej tus niam laus nyob qhov twg? Kuv twb tsis tau tua ne. Nag hmo ne koj twb tua peb tus niam laus quaj ib zaj, peb tus niam laus raug mob ne, tam sim no nws twb tsis kam los lawm. Koj mas siab phem tag npaum li. Peb los nqa zaub nqa mov rau peb tus nyab noj xwb na, ua cas tseem tsis kam thiab? Nyiaj Tsuas thiaj cem, Zaub mov yog kuv zaub mov, nej tsuas nrog nej los nyiag, nej coj nyab coj qhov twg? Nej tus nyab nyob qhov twg qhia rau kuv mus xyuas soj. Cov neeg ntawd txawm hais tias, Wb tsis qhia koj, tab sis peb tus nyab ces peb coj ntawm no, peb coj nej tus niam Ntxoov Pov no mus ua peb tus nyab lawm. Peb tus txiv yawg tus poj niam nws tuag lawm, txiv yawg tsis muaj poj niam, peb coj rau txiv yawg lawm, tab sis mas nws tseem lub cev tseem tshiab tshiab, nws mus tsis tau, tseem nyob tid, peb thiaj li thov nej cov zaub cov mov mus rau noj xwb, cas nej siab phem tag npaum. Ces cia li ua rau Nyiaj Tsuas hnov dheev los. Yawg hnov dheev los ces tej me kab me noog quaj zom zaws lawm lauj. Ces thiaj paub kiag tias tau khua, nyob rau ntu ntawd tej me zaub me mov ploj tag npaum li ntawd los yog poj ntxoog tiag lauj. Nyob li ntawm tus niam Ntxoov Pov no txhais tau hais tias poj ntxoog los muab coj mus rau yawg tsov lawm. Ces ntshe lawv nyuam qhuav coj mus ces nws yog ib tug neeg uas lawv cia muab coj mus nyoos, ces nws noj tsis tau cuav nab, noj tsis tau roob ris, noj tsis tau poj ntxoog tej zaub tej mov, poj ntxoog thiaj li ua hnub ua hmo los nyiag zaub nyiag mov mus rau tus niam Ntxoov Pov ntawd noj. Ces txij kiag li thaum Nyiaj Tsu muab tua tag ntawd ces Nyiaj Tsu pw los rau yav tom ntej ntawd ntsiag to thiab Nyiaj Tsu ua npau suav tag li ntawd. Ces ntshe poj ntxoog lawv ntshai lawv muab tus niam Ntxoov Pov ntawd coj mus deb lawm ces thiaj li tseg ntua qhov tsis pom poj ntxoog los mus nyiag zaub nyiag mov lawm. Ho tus niam Ntxoov Pov ces cia li tuag nyoos li ntawd lawm. Ces zaj no thiaj los xaus li no thiab xwb. Thaum kawg no ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob uas nej tseem tau muaj lub caij lub nyoog los mus koom nrog kuv nyob rau zaj me dab neeg no. Lub sij hawm thaum pib los txog rau lub sij hawm thaum xaus no thiab thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Yog tias muaj caij muaj nyoog peb mam li rov qab tuaj mus sib ntsib nyob rau saum keeb yaj tsam no saum no. Mam li nyob zoo nej, ua tsaug ntau ntau.